maia sa moa I whea au mga ruenga o le ni aso. O maia tātou si I le vi inga ma le whaaftai le atua. O na olo nā alofa ma le anga le leia I tātou. Tātou tāpua I atu I le atua. Amu ia I lātou uma o e mātatau I le alii. O e sa vavali o nāla. A wae te ai mea ngalue ai au lima. E iate o e fo I le manuia. E iate o e fo I le lelei. Tātou te talo mo le ngang pa ia. Tātou wifo ma te talo I le atua. Le atua ma mānai. O le au le mana ma le pule au au ma lava. O la ua fia o le atua le ola ma le maalosi u ma lava. O atu lo atu nuu I o uluma le nei afiafi. Mātou te au whaatasi e si atu le vi inga ma le whaamanu. E sula I nai lo o lofa ma lo wang le leitele mo I mātou. Pei ta I le ie. E langona pia e sa moa le mativa whaale nganga I o uluma. Leo o mātou te talo I la ua fio. Na ia awina I folo wanganga pa ia. E tau tōlua ina ma whaapa ia ina I mātou uma. Ma ia mātou whaia le nei tāpua inga I le ama ma le mi ngā o te tau ai. Ma ia I watu mea uma I le whaasilisili ina o lovi inga e whaavavau. I le suafa malu e suke riso, lo mātou ali ma le whaaola e tō tasi o le wala tō le mātou te talo. Amen. O le whaita wina o tusipaia, tusfifilia mo I tātou le nea fiafi e moa mai le whianga inga tuai. Salamo e se lau lua sifuru ma le lua, o te whaita wina le fwai upu mua mua, whangata mai le fwai upu e iwa. Whaafonga maia o fionga pa ia alo tātou o tua. Na o fia fia ina walatou whai mai a te au. Tātou te o ili whale o le ali. Jerusalem mai, e tutua mātou vai o whai tutoa. Wāti na Jerusalem ma pei o le ai o fiso o tai whātasi. E o ai o na itu a inga, o itu a inga lava o le ali. O le tū la whono lea ia Israelu. Ina ia vivi atu ai le suafa o le ali. A wā o tū ai no fo ali e whaamasino ai. O no fo ali o le a inga o tāvita. Ai o iatu o tau ina ia manuia Jerusalema. E manuia I la tau e alo lofa I ate oe. Ia iai le manuia I totonu au pā. O le manuia I totonu au maut. O no o uso mau au mea mai. O te whaapea tua I lava. Ia iate oe le manuia. O no le whale o le ali I lo tātou atua. O te saili ai le manuia mo oe. Whaamanuia te le maile atua e alai le tātou whaitau ma whaalongo longo ia nā whianga pa ia. Tu maula nā whio le vi inga. Nei māso umai whaavau lava. Amene. O le la unga I le suafa ma malu o le atua le ta mā, le alo ma le angang pa ia. Amene. Wa maua le matua le la unga le tusa whaitau ina mai le whianga inga tuai. Salamo I se lau lua sifu ma le lua. Wa o wha ngā ina le whai upu mua mua o te toi whaitau ina. Na o fia fia ina wala tau whai mai a te au. Tātou te o I le whale o le ali. O le manatu o tua le launga, tu sa ai ma le whaasinonga o le tu se lau leo leo I le aso atai au. Ta ita I le a inga I le whale o le atua. Ta ita I le a inga I le whale o le atua. Talu o na taunu umai le tala lelei. Ua vea le atua e whaavai iai a inga sa moa. O le soifua tāpua I o tangata mo le ali. O le tasi le atu ma ngai whanua o maasani ai le nei atunu. O le tiu te tau ame lea o ali I mawhaipule. Ina ia whaama malu e a inga le taimi o whai ngā lotu I afiafi. Ai maise o tāpua inga I aso sa pati. O le upu moni. O atu mati e le tele o malu malu tāpua I o whausia. A wā tāpua inga I afi o anga taitasi. Ua avea le malu malu e o whanga I ai le whanau whaatua tua. E sa ili ai le tō whawha le atua. A wā le ola wha le nganga. E whaapena le whatuwhatunga manatu al tustalo salamu. I le tā ua o le malu malu Jerusalema. E sa ili ai manuia mai le atua. O le salamu e se lau lua sfurma le lua. O le salamu a tāvita. E la vea I salamu o ta ua. O salamu vivi. O ni tautinonga whale whaatua tua le tu spese e peru.
e whaamatala ai le alofa sa ili mai o le atua, mo le tupu o tāwita, whaapea lona nuku. E iai le talitonunga ala upotol tuspaia, sa tuusia le salamo le nei, i le taimi na whaato i lalo i e tāwita au tau sa i puse, o le taimi fo i sa au mai ai le ato la au o le whengainga, ma tu uina le malu malu Yerusalema. O lana pese lea, o lo wha leo ai le fia fia ma le lotu whaaftai le atua, ina ua e malo na whaia. O le salamo fo i le nei, e maa sani o na langina i lātou o e malanga. O i lātou o lo au mau inu ese, e iai le taimi o le tausanga e malanga ma iai Yerusalema, e tāpua i le malu malu. E vai ina le salamo le nei vai ngai lua, o le fwai upu mua e o le lima, o lo whae loa mai ai le anganga fia fia o le tupo tāwita, whaapea le au malanga. E peo na whai mai le matua, na au fia fia, ina ua lātou whai mai a te au, tātou te o i whale o le ali. O le whale o le ali, o lo whaatatau lea i le malu malu Yerusalema. I o aise a le fia fia e alu i whale o le ali, e alu se i momoli le taulanga o le whaaftai, o no lana fio ua e malo wai le taua. O le atua fo i sa atu mai matangi olu, e pui pui ma malutia le ola, a o whianga iai i la tau ma le whai ngā malanga. Pai mai le tustala le neia fiafi, o lea ua tala pipi le whai salamu, le tā ua o Yerusalema, e le ngata mo le tupo tāwita, ai mo so o se Israel. O lona winga, ua vea le Yerusalema, e whai maa ai pa ia, e o ngā tonu iai le soifua tāpua ia so se tangata e peru le lalang. Pai mai ua wheso o tai mai ai, ma o mai ai tu ai ngā sefululua, la tau wa tausia tu la fono e sefulua le atua. O le la tu ana wa tausi lea, ina ia vi ia ma whaane ene ina le suafa le atua, ilo la tau malu pa ia o Yerusalema. Ua whaifo i le Yerusalema ma nofo ali o la i ngā tupo tāwita, ai meisi o whaamasinonga tonu mo le atua. O le isi vaenga o le salamu, le fwai upu e ono e o le iwa, o le tatalo lea tā vita i le atua. Ina ia tō pule pea manuia mo lo nanu o Yerusalema. Ia manuia o au pā. Ia manuia te tonu mauta le tupu. Ia manuia te tonu a inga uma. Ia manuia fo i tangata uma o lo au mau Yerusalema. Au alongo tangitangi pea i le whai unga salamu. E maua manuia sili mai le atua, pia asa ili atu pea ilo na malu malu. O le malu malu, e a fiotu mawai le ali. Ma o le wha manatu fo ilea i ulo a inga taitas, taitai le a inga i le fale o le atua, e sa ili ai manuia mai le langi. Sa mo ai malau wha afonga le nia fiafi. O le nā se wha manatu mai o le tuspa ia. Uawa o mai le tala le lei. Ina ia tātou sa ili pea i le atua, e mau ai le manuia. E mawhai o na uwha pea atu, o sa moa, o le a inga lea o le atua i lalo nei. O le atua lea sa tāpuai, ma wha atua i ai o tātou tua a ua mawai, lea ua whai ma whawai papa o lo tātou atunu. O le atua lama le nai to otas, o lo tātou soli muni vai ave i ai le wha apolo ma le wha asani. A wā an wha amonianga sa mai mo i tātou. E le mawhai tau lia le telo mea alofa o tātou o ai nei, ona olona alofa tu noa. O le upumoni sa moa, ua tele suinga o mai lo tātou atunu. Ma ua tau au ina tai se na ima natu malangona o tangata i tonu ainga. Ma ua mai le vaai le ali ima lona fina ngalopa ia. Ua wha manatu mai le manatu au tu, tai le ainga i le fale o le atua. Ioi, tai ala o le atua, e manu iai, au alava ne i ia se maalosi whaatangata, e o mai iai maalaia. O lona winga, e iai le tiute whaataitai, e te tau lava o na tātou whaia, e tusa ma le fina ngalo o le atua. Tu lai mai leo o le fesili le nea fiafi, e a mai le taita inga o le tātou malo. E a mai taita inga o matanga ruenga, o kampani o whaalapa tukutonga. E whaapewhea le taita inga o nu. Ai a mai le taita inga o lou a inga. Ai a le taita inga o le e kāle sia ai maise au lotu taitas. E manatu. E tofu a tātou ma le tali ai.
E le anga tonu ina fo i lo whaatau waale pa ia o lo tātou atunu. Ai tātā longo pēa ma se whau. Ina ia tai la inga o Samoa i le whale o le atua. E manu i ai lo tātou wola whaale tino, whaapea le ola whaale anganga. Ua wha manatu mai le manatu au tū. E le tā ua o le wala awina wha tai. Ua wala awina tai o le mālo. Ina ia wha mua pēa le atua ia autou fuafuanga uma. Aua nei wha pito manu i atas. Ai e tutusa tangata umo le atunu la autou sila. O so se mālo e le leio na tai. E le leia nā tīnai. E ata mamai o na tangata. Manuia e le ngā lulue wha atas. Ua wala wina tai o mata ngā luenga. O kampani ma wha alapatutonga. Ina ia wha maoni tiu te whai. Ia sao matonu a lātou whai unga whai. A wale manuia mō tangata E māsani au na o wha alongo i le whai tau lea. So o se whai ngā mālo. E te tau lava o nā mio tonu ma sao le leia na wha tataunga. Po le accountability ma le transparency. Pei tai. O le whainga tā io na whaatino o le atūlanga. O le whaafita uli. E to o tele tangata popoto le tātou watunu. O wha umai mai universite ma whailunga maulunga. Ai le mawhai o na ausia le tike rio le wha mauni. E le leise tai. E manatu whaapito na o ia lama malo na ainga. E wha moe lo na ata mai. Ai ngalo ai le ali. Na mafu ai. Ua wala wina tai o e ka le sia. Ai meise lau whainga luenga tutofi so se whatawhai taulanga. Tautua nāle e ka le sia keriso. Ua wha vai le lalolang nei. Ia ave pia le wha mamafa i le ola wha le anganga. Ai wha tua na i mea le tino. Wa ai o anganga o tangata lotu i mau le pongsa. Ona ua tele suinga o mai. Ma ua lui tau ina le ola wha tua. Ia susulu pia la o tau la mepa. E whai mamala malamo keriso. Mo le lalolangi pongsa. Ua wala wina o tau matai. Ina ia tai nuu maafio anga. O la o tau finga e mai le langi. Ia pule ma le ami o tonu whai unga whai. Ina ia manuia tangata umo le nuu. Tai le nuu i le wheala whani. Pe ona polo ai mai ai ke riso. Ao le ia fio le langi. Ua wala wina o tau ta māmatina. E whai ma tai o a inga. Whai mai upo le pese o le aonga sa. Ai ai e su i se a inga. O se a inga fia. O la utou matafa ioi. Ina ia tai le a inga yala o le atua. Ia vea ke riso e whai maulu o le a inga. O ngā tonu iai le ola whātua tua. Ia awa o le whanau yala o le atua. A matua i le toi tia e se ai lava. Aua le tai ia le a inga yala o sātani. E o mai ai pua ngā ma whaingata. Aua ne i wha mua le awa maalusi po le pinku. Ai tai le a inga i le tatalo ma le anapongi. O la i o sua ia Israelu. Ina ua tō ai tau nuu le malanga i kanana. Na filifili ia o tau le aso nei. Po o ai tau te au ona i ai. A o au nei malau a inga. Ma tau te au ona i le li. E le o toi pō mala e. I le aso ata e au. Le wha amanatu i nai le aso Samoa ta maa unga o Samoa. I le nei fo i tau sanga. Ia upu ai masani ai. O tua o se ta maa le lei. O lo tu mai ai fo ringa o se tina le lei. Ia tau tua nā tātou ta maa. Ia le na o le aso sao ta maa le lei ai. A uma foi. O na toi foi ia lea i le mea masani ai. O le tua lalo o le tala le lei. Ia avea oi mata maa le lei. Ia so uma. Ia lofa. Mata ita ile a inga yala o le atua. E manu iai. O ke riso sa usta ilamba i le taita inga alona ta maa o le langi. Sa fio mai ai le lalo langi. E taita ngata uma le loto mawalalo. O le ola wha maangalu. Ai sili le loto alofa. O ia sa unia le wha tanga. Mō tangata uma. E ala ilona maliu. Malona to e tu manu malo. Ma o le awa noa lea i le ola e wha vavau. Pe a whaita tau te whaatua tua. Masana mō wha maoni i lana fio. Ia manu ia tele le aso sao ta mamo ata e au. Mō ta ma umo Samoa. Ono o Yesu. Amen. Tātou pese le atua. Ele vi inga e ono sfurma le tolu. Ono sfurma le tolu le vi inga le atua. Tātou pese ake.
o a tātou talusanga, tālo whaafatai, whātou senga, o moli atou tātou manao i le atua, tātou wifo maratalo i le atua. Lo mātou atua pa iai, o le atua iai le pule au au malama, o le atua e au na vi ia ma whaanene ina e tangata O le atua o whai matai o Samoa, au malanga ai le nei tausanga, o mapu mailo o tunu i fi au mga luenga sa whenga iai le nei asu. O mātou atu esi atu le vi inga ma le whaamanu, e sulai nailo o lofa ma le anga le leie le whaatua au ia mo Samoa Whaafitai o lo manuia le tāpua inga le nei atunu, mai o na maunga tele, e o i maunga ita. Whaafitai le atua e lau tau singa o le mātou wola, le o mātou tau nuu mai foi, i le whai unga o le nei asu, ai meisi foi o le nei vai asu. Mātou te talitonu sa e malutia ma leo leo ina sa moa i ala uma sa uia, ai meisi o fiau sa whaatino ina. Whaafitai le nei atunu ua e fo ai mai e whaima o mātou tofi, o mātou wola, mātou fia fia ai. Mātou whaafitai le ola ma le maalosi, lo mātou maua, e whaatino ai fiau mga luenga, ua vala uina ai le soi fua o tangata. Whaafitai le si o manga wala mai ei lo tama a inga mo i mātou mātou ai o maa ona o wheinu foi, o maali lie lau pule whaasoa. Mātou whaafitai le atua i au whionga pa ia, o le sulu i au mātou wae ma le mala ma lama i au mātou wala. Mai se foi o le maafutanga ma lo wanganga pa ia, e au mai le file mui tutono o mātou loto. Ai mai se o taime lui tau ina ai lo mātou wola whaatua tua. E siri le whaafitai le nei afiafi, o le taulanga na e saunia mo i mātou uma. E ala mai le lo alo pele o Yesu Keriso. O lona maliu mo lona to e tu manu malo mai le tunga mau mo le oti. Ua mano ai lo malo e whaavavau mo i mātou. Pe a whai mātou te salamo ma whaatu o tua wha maoni i lau fio. Tu mau i lau fio le atua le vi inga. O le whaamanu ma le pule au au malam. Ne i o i le whaavavau lama. Le atua alo whai. Ua whaasifo atu le tāpua inga sa moa i le anganga ma le loto maulalo. Ina ia alofa ma whaamangalo mai mātou manei. Whaamangalo le nei atunu, pe a whai ua vai le ola whaatua tua, ma le ola taritonu i lau fio. Mātou te taritonu foi. Ua le whaia ma le whaamaoni o mātou tiu te whaataitai. Ina ia taitai atu le nei atunu i lau fio e manu iai. Ua avea le maalosi o le ata mai ma le tamao ainga. E whai maala o taitai se nai mātou, ai meisio a mātou whai unga whai. Ma ua lape ai le mātou wa ai lau fio mo lau fina ngarupa ia. O le mātou te talo le nei afiafi. Ina ia e lofa mwhaamangalo mai lo atunu. I le toto pa ia o Yesu Keriso, lo mātou li ima le whaaola e tō tasi. Whaamanuia mai lau fio le atua ia Samoa mo na tangata anu uma. Ia mata mai o na maunga te tele si o lama i maunga ita. Iai lau whaamanuia i lato uma ua filifilia i to whinga whaataitai. Tono le malo o matanga ruenga o company mwhaatonga ai meise o nuu ma ainga. O i lato uma foi o lo whaia le whaiva o le whatu ainga tausi. Ia whaamanuia ia te i lato. Whaamanuia i taitai wha le kāle sia ma taitai o le malo. Pule ma le ami o tonu whai unga whai. Na ia manuia tangata anu umo le nei atunu. Mātou tatalo le whaamanuia le ngā ruenga e kāle sia kerisianu. Ina ia tupu maola pia lau tala le lei Samoa nei. Mātou nuu e mamau. Whaamanuia lau fio ia tina ese o tapena ina le malo. A wale manuia o tangata lau tele. Mana tua mātou tatalo, ta māma tina mātou tua umole nei atunu. O lo opo le whala maula le mulila. Tāpua ia whaiva iasu taitasi. Ina ia o ati iai lau whaamanuia i lātou uma. Whaamanuia i whanau uma le atunu. Whianga iai lātou uma o ongo le ni tausanga. Mātou tatalo e whaamanuia lau fio le si o manga. O le sami ma le lau ele. O lo ala mai ei lou ta maa inga mo i mātou. Mana tua ia mātou tatalo i lātou umo whiangai mamai o le tino. I o oti iai lo wanga le lei. O i lātou foi o whiangai ma whaanoa noanga. Ia whaamawhana whanaina pia lau fio. Mātou tatalo mo i lātou i tutono whale pui pui. Ia anga le lei atu iai lau fio. Mana tua foi nisi o atu nua le laulangi o lo vata wai. Au a afiai le olo o tangata whātuatua. Pa i atu iai lo nganga whesoa soania i lātou uma. Whaamanuia lau fio le whakasa TV.
Wala tuai lau tala lelei Samoa nei, matunuu e mamau. Mātou sa au ne whaamanatu le aso sa mo tamā, i le tai awa ena. Tawina ia momoli atu e la ua fio le soifua le nei atunu. Ma ia maua e tamā umo Samoa, le manuia ma le fia mai la ua fio. Ia whaatino ai lo lātou wala uina, e tai le ainga o le atua e manuia ai. A tō whaama mālo le nei atunu le nei pō, ia malutia ma leo ina Samoa i lo alofa tū noa. Sa unia whaale nganga o mātou tangata, mō lo sa pati a tae au. Ma ia tū mau pēle vi inga i la ua fio lo mātou o tua. Tātou ma la ua fio i te mi umoro mātou ola, se ia ulia fo i le isi aso fou. O nisi nei o a mātou tatalo, whaatasi ai ma le tele o tatalo leo, o fo ina atu whaatasi ma o mātou tangata atoa, ina ia whaia pēo lo fina ngalo, ai leo so mātou whaatau anau. Ono Iesu wa la toile mātou tatalo. Aol manuia ma file mua la ua fio le atua lo mātou tamā. Le alofa sili ese o Iesu Keriso le alima le whaaola e tō tas. Le maftanga le mutia ma la ua fio nganga pai ai. Ia tū mau mai lunga o Samoa uma, ma lunga o lau whanau whaatotua uma le rolangi. Nei se ia o i le whaavavau lava. Amen.